Me kaha ake te iwi Māori ki te whai i ngā pūtea hou a te kāwanatanga mō te rangahau me te auaha hangarau te take. Koinei tā Hemi Rolleston, Kaiwhakahaere Ōhanga Māori i te tari o Callaghan Innovation. Hei tāna anō, kei te Māori tonu nā rauemi hei whakapakari i te ao ōhanga o Aotearoa. Anei te pūrongo a Irena Smith. Mā te rangahau me te whakatinana whakaaro e pakari ai te ōhanga o Aotearoa. E ai ki te kāwanatanga ka whai atu ko ngā tūranga mahi me ngā utu nui. It's an opportunity for Māori firms to come and speak to us and to come and basically access the funding, subject to certain criteria, but really it's basically about Māori doing research and development and technology. 80 miriona tāra ka tukuna e te kāwanatanga ki a Callaghan Innovation hei toha atu ki ngā pakihi e hiahia ana ki te whakapakari i ētahi kaupapa mahi hou. This particular fund is aimed at the big, I guess in that, this context, the big Māori corporates um, that, are, that will be all familiar with the, that are spending a lot of money in developing their, their uh, resources. Hei tā Hemi Rolleston, ko te ao ōhanga Māori tērā e tino whāia ana e tana tari, i runga i te mōhio kei te kaha tipu ake. It's a technology and a innovation world out there now, and we've really got to be part of, part of that economy. The huge resource that Māori have um, is only good if we utilise it to its highest value and turn it into high value product, not be the landlords or the sort of um, producers. We really need to be in that high value. I think there's a wave and there's a wave in the Māori economy that we've really got to jump on and really take it to the next level. Ko te auahatanga tētahi aronga nui a te kāwanatanga, tāpirihia atu ki ngā pūtea nui kei te whakatō ki roto i te mātauranga. He ara whānui tēnei e whakapono ana rātou, ka puta ai te ihu o te motu. Irina Smith. Te Karere.